Hello guys, welcome back to another thusim. Tunin thusim khat Pihu kiti film thusim ana sei u hite. Pihu film hi 2017 a ki release horror drama ahin, IMDb a 6.7 out of 10 amun, Rotten Tomatoes a 70% fresh ahin alai jin ahi. Hiche thusim hi Delhi tolpi a 2014, kum 2014 a ana soh thusim tahtah ahin, athusim che dan hi Pihu, achanu lhon mitvet mitmu a kona kitho ahi. Hiche drama hi nidan khat le akeh vel kichem ahin, keiman chomcha kahin explain ding ahi, ana veu hitin athu jong ana ngai u hite. Hitichun film ahung kipat chun Pihu birthday celebration akimun ahi. A insung mite toh aloi apai toh birthday chu amang khom uvin, Pihu in jong ibola ka birthday a kapa jaolou ham tin anu chu adong adong jeng tan ahi. Phat ache che in ahile Pihu jong a imutna a konin ahung kithoudoh in ahile anu Pooja imu chu amu tan ahi. Anu chu thoudoh ding agongin ahinla anu a kon donbutna imacha aum pon, athoudoh jou pon. Insung chu achop lha jengin, a birthday nikho kimanchah nau chu akimun ahi. Chapang Pihu jong alupna a konin ahung kumlhan, apa chu akou kou jeng tan ahinla, apa a konin donbutna ana mu pon. Hitichun stair noi lama akumlhan, ahile tap a tui kilha chu amun, suhtang ding agongin, touna akidoh in ahinla abol pha jou pon. Kitchen sunga chun meikui jong chu athang lha jengin ahi. Pihu jong chunglama akaltou kit in, anu agathou kit tai, ahinla adonbut pon. Pihu jong TV room a ache in, TV channel akhel in, anu dinga a favorite show chu alha in, Hello, na favorite show kalhai hung ven tin akou kou tan. Anun adonbut lou jeh chun, anu lupna koma ache in, akeng chu atuh in, alo lele in, ahinla anun adonbut pon. Hiche chun Pihun jong anu tahsa chu alo lele in akap akap tan ahi. Hiche pet chun anu phone ahung ging tan. Pihun jong shelf chunga kikoi a ging ging phone chu ahol lele tan. Phone kikoina chu aphah lou jeh in noilanga umtouna chu agalan, phone lah lhah ding agongin, ahinla a phone kol athi phat in adon tapon ahi. Hichun Pihu jong anu koma ahung kilen, Henu, toilet kache nom e, atin anu akitho lou jeh chun ama amacham in ache tan ahi. Hitichun ahung kichai tan, akichai chun ahung doh in, kho hephalouva imu anu koma, Henu, kakhut anene, neisohpeh in, atin. Hichun phone ahung ging kit tan ahi. Hitichun stair a akum kit in stool chu agaladoh in, phone chu lahdoh teitei ding agong tan, ahinla apha jou deh pon. Hichun anu koma ache in, von neikhelpeh in, atin donbut lou jeh chun, avon chu iron kibolna langa chun alehmang tan ahi. Pooja maiya konin kivohna maha jong akimun, loukhum jong akhut a kon kilehlha chu Pihu lungthim atohkhah akimun, Pooja khut jong chu bolgenthei atohna maha akimun. Loukhum akheh jeh chun louchang ho chu athang jengin, Pihu in jong louchang ho chu alo tuptup in, akhum in akoi in, loukhum chu achoi in, achaina in anu koma, louchang ho hi kaneh thei ham, tin adong in ahi. Hichun phone ahung ging kit tan. Hichun lou thu chu Pihu in aheimang tan, phone langa alung alut kit tan. Phone umna chu ahol in, shelf a akal in, phone chu lah ding agong in, ahin la pha tan. Ahung kum got na ahile, phone chu ahung kitang lha tan, shelf noi langa um in, call jong chu akila kha tan. Hichu Pihu pa Gaurav ana hi tan ahi. Ama jong akisen jah jah jengin, ibola phone kibol chu nalah lou ham, ati tan. Hetthei khat chu Pihu pa chu Kolkata a dinga apotdoh kon chet ahin, alangkhat a Pihu chun phone lahdoh got toh chun aka chu akop jeng tan. Gaurav in jong Pooja koma, nang jeh a iron ka switch off man lou ahi, ana off in, nang dingin boi hih jongle Pihu dinga aboi a boi, aden a danger ahi, tin asei tan ahi. Chuin Gaurav in jong Pihu, ibola naka ham, tin adongin, Pihu in jong apa jah ding chun, Kanu iti katho vangin eidonbut poi atin, ahinlah apan ajathem thei pon. Hiche jeh chun achanu chu mangpha athot in, Poja koma seinom anei in, ahinlah adonbut lou jeh in alung ahangin phone chu athat tan ahi. Pihu jong anu mai agave kit in ahinlah, amelset jeh chun face cream galah a nupi ding agahol in, chule phetvet a lipstick mangcha asuisa in note, ama chama kithat kijihna thucheng akimun. Hichun asei chu, Poja gentheina hi Gaurav mo kipoh ding ahi, tin akisun in ahi. Alunggel tamtah jong asubulhit jou pon, Pihu in jong amai a lipstick akinu in, anu koma chen anu jong cream anupin, abeng achohpeh tan ahi. Cream ho puma akichip lai chun iron a kon akhu hung doh chu amu tan, anu koma atha din asei in, ahinlah adonbut lou jeh in ama chamin aboipin ahinlah akhut akikahsah lo tan ahi. Hiche phat chun anu kom lang adel in akap in anu koma a imu lhaden tan. Chomkhat jouvin ahung khang kit tan, anu athou kit tan, bongnoi don ding athum in ahou lou jeh chun ama le aman aga kihol kit tan ahi. Shelf a chun bongnoi akilah na in, ahung kibung lha tan, tol a chun ajah jeng tan, suhtheng ding atin asutheng tan. Kitchen langa ache in bread kikoi chu alan ahile, akhilha in khat ala in microwave a suhsat ding atin, minute 10 aval tah jeh chun akavam tan. Khat ala kit in gas a asusa kit in, atha dan het lou jeh in akavam kit tan ahi. Gas ki on chu ahin dalhan neh ding akihol kit tan ahile, fridge a cake aneh mo u chu akimu tan. Cake chu anen, hichun fridge sunga thil um ho chu aladoh in ama joh fridge sunga aum in, kot akikha khum in ahile, fridge ahung kithing pan tan, akagin chu pam langa akija in, hichun fridge sunga kon glass ho chu ahung kitang lhala tan, chomkhat jouvin jong Pihu jong ahung doh thei tan ahi. Khohelou a aum anu chu aum ngai bangin aumin, lou le ai thang jengin, gas aki on in, meigui achop deh in, twikai jong athip pon, glass keh adim jengin, muntin chu achop lha jeng tan, hiche ho lah a khohelou Pihu chu achangin aumin ahi. Khohelou a atou le aneh a hitia aum lai chun kot ahung kisuging in, Pihu in jong nehthei kaneh e atin mipa chu akou kou jengin, ahinlah ama chu nenloh le lepa ahin, koimacha ogin ajah lou phat chun ama jong akile tan ahi. Hitia akile chu Pihu in jong kot noi avong kah lah a pat chun avemang tan, kitchen thang dehduh chu akimun, Pihu in jong anu chu an nehsah ding agon ahinlah, alolhing jou pon. Hichun ama jong iron ki on a kikoi den kom vel chun apohkeh geijin balloon a akichem pan kit tan. Apohkeh phat in anga tan ahi. Ahinlah akichepna dang khat alan, lou ho lah a chun akichem kit tan. Hitichun phone ahung ging kit tan, Rulal mangchan phone chu aladoh tan, apa Gaurav ana hi kit tan ahi. Gaurav in jong phone chu anu apeh din aseijin, Pihu in jong anu bill toh asuhtoh tan. Gaurav in jong, "Vanlenga katou tai, nidan ni tabang ka phone switch off ding ahi, iron ki on chu natha hitam?" atin. Adonbut lou jeh chun asam jah jah jengin, "Henge, ipi hile kei mitmo ahi, Pihu birthday a kahung gei chu ipi hile, chi thil neocha cha chu nei kinelpi ngai ham?" atin chuin. Chule, "Naloinu Mera toh chun loicha kahi bouve, imacha dang thu aumpoi," atin ahi. Pooja a kon donbutna cheng khat man jong aumlou jeh chun Gaurav jong alung ahangin phone athat tan. Pihu jong a fake cell phone toh akichemin, meigui chu anoh phah jeh in ladoh ding atin, aladoh in ahile, iron kitung ding chu akipha lha jeng tan ahi. Pihun jong TV vet ave tan ahile, iron mei kat jeh chun mei ahung thi tan, TV jong athi tan ahi. Switch on abol kukin in ahinlah ahithei tapon, socket koma achen ahile, naked wire adim jengin ahile, hoiche pen hi hoiche pen ham ti ahet thei tapon, alungdong lheh jeng tan. Hiche pet chun bongnoi thahpa ahung tan, kot ahin sun kit tan ahi. Pihu in jong kahung e tin ahinlah ajah peh pon, Pihu in jong kot khom a kona bongnoi thahpa inhengnu koma meithu adongin, In hingnu in jong generator chu building maintenance hon asemphat ahi e, hiche jeh a chu light thi ahi atin. Akihou jing lai lhon in light ahung vah kit tan ahi. Hichun Bongnoithapan jong, Pihu te insung thu nahet lou ham, koiman eidonbut poi atin. In hingnu in jong, kahe hih bet jenge tin ana donbut in. Hitichun janlhah a birthday a ajan pen u chu jan imu hilou u hinte, atin. Hichun aman jong, nang koma kadalhah a, nangin nana peh ding tam thil ho hi, atin. Ahile, na isuh beh kahim atin kot akikha tan ahi. Hiche phat chun ama jong, Bongnoithapa jong chu akile tan ahi. Hichu Pihu in kot noi homa kon chun aven a doli chunga chun a imu den tan ahi. Phat chomkhat jouvin telephone gina konin Pihu ahung thouvin stair a akalin ahile, kitchen langa kon gin ajan ipi ham kholdoh ding atin ahile, hichun tui heater chu ahung pohkeh tan. Pihu chu chatvah theilouvin aumin ahung kapdoh tan, anu akoukou jeng tan ahi. In hingnu in jong security ho koma ipi iti ham hoilai kona mi pen gin kija ham khol din ahin sei tan. Adoli neocha chu akichuijin light thi kit tah jeh chun anu koma kakichep nom e tin balcony langa achen aloi ho agakouvin, adoli chu aloi ho musah ding anomin, anu akouvin ahile hetlou kah in adoli chu von kikhaina hoa akilelha tan ahi. Pihu in jong lahdoh ding atin agongin ahinlah adoli chu tol lang ana gei tan. Anu koma kithopina thumin donbutna umlou jeh in balcony langa achen aloi ho koma hinlepeh dingin athumin, ban neichan step chu akal akalin ipi thil soh ding ham ti helou khomin akal akal tan ahi. Hichun ogin khat akijan amanu chun, kumlha hih in, nanu hoiya um ham tin adongin ahile, Pihu in jong a imu e atin. Pihu in kadoli kadei e atin. Khatnun jong kahin lahpeh ding nahin security pa koma asei tan ahi. Achainan Pihu jong akumlhan insunga alut tan. Hichun phone ahung gingin Pihun alain ahile, Pooja loinu Mira ana hitan ahi. Hichun adongin ibola tuni koimacha toh kihou lou nahim, tua hi na in uva kahung thei atin, chuin Pihu in jong akihoupi gonin ahinlah Pihu pao chu ahetthem lou jeh chun phone chu athat tan ahi. Electric jong ahung vah kit tan ahinlah akisuh tapon ahi. Hijongle Pihu jong akichepna ho toh akichem pan kit tan. Hichun a insung u lim lah amun, ama lim ave lelen. Chuin car gin khat ajan. Kapa ahung tai atin, balcony a kon chun agaven ahile, a inhingte car joh ana hi jon ahi. Chuin apa a kon call ahung kit in alain ahile, anu atuhsah dingin aseijin. Pihu in jong a imu e tin, hoilai na um ham tin adongin ahile, Kolkata a kaum e tin adonbut in, jingle kahung kile ding tai, nanu koma ngaidam neina thumpeh in, nidan khat joule kahin call ding nahi ati tan ahi. Phone chu battery alo tan ahinlah, ima helou Pihu chu akichemin, chule tola umlou chang ho chu alo in, anu koma a imu kit tan ahi. Phone gina konin ahung khang kit tan, hichun thil joh nu ana hin, koima toh donbut lou jeh in athat tan ahi. Phone battery alo phat in charge phat chu ahung hitan. Pihu in jong anu koma neh ding athum. Hichun insung suhthengna tui bongnoi tabang khat amun, hiche chu ahin la in, anu koma bongnoi ahisah jeh chun kadon thei ding ham tin adongin, ama bottle chun alhai in ahinlah atola ajah jon ahi. Anu koma ahungin ama le ama nao ana kivah gon, ahinlah akalou tan. Hichun Mira a kon message ahung kithot in, nilhah le kahung ding ahung ti. Pihu jong akumsuh in ahile, tol chu tui in ana chap tan. Pihu in jong neh ding akihol in ahile, nehmo table noiya um chu amu tan, ane pan tan ahi. Aneh lai in inhing ho ahung uvin, kot asu uvin, amanmo thei insung te ahiuve. Tep kidalha a kipot atin amaho akihouvin, adalha peipei tauvin ahi. Pihu in jong aneh ding chu ahin kichoi tou kit in ahinlah Gaurav in call ahin bol kit in, anu atuhsah dingin asei kit in, ahinlah Pihu in thusim neiseipeh masat in ati tan ahi. Hichun Gaurav in jong, "Hello guys, welcome back to another thusim," atin. Thusim khat aseipeh in ahile, Pihu jong ahung khudoh in chuin, "Nanu koma chen lang lou don ding thumin," ati tan ahi. Pihu in jong, "Kanu Kolkata a um e, nang jong Kolkata na um ahin, kanu jong aum e," atin ahi. Chuin aseijin, "Kanu a imu nalai," atin ahile, Gaurav in jong lunggim tah in, "Thoudoh in," atin Pihu in, "Kanu a imu e," ati ti jing tan ahi. Hichun Gaurav in jong Pihu koma chun, "Pooja koma che nai in lang phone chu switch off bol hih in," atin ahinla, Pihu in, "Kanu a imu e, itile nahung kile ding ham?" tin adongin ahile, Gaurav in, "Tua hi kahung ding tai," atin. A phone khatpa Mera a call in ahinla a call doh jou pon. Akihou lhon toh thon kino tah in airport lang ajon tan ahi. Phone call chu athi phat in Pihu jong anu koma jon in ahile, ganhing thousi vaibong katei, thousi vaibong hon avel lele amun. Pihu in jong lou ho hi neh thei ham tin lou ho chu alheng lele in hichun apa in ahin call kit tan ahinla, Pihu a imut soh jeh chun call ala tapon a imu tan ahi. Phone chu agin gin jeh chun battery ana thidoh tan, phone jong switch off ana hi tan. Pihu jong tola a imu in, insung chu athim jengin, tui avei in, naked wire lah a bang in meika iron ki on den meikhu akitung let lut jengin, in hing hon kot chu suhhong ding agong uvin. Hiche pettah chun Gaurav jong ahung lhung tan. Alut tauvin ahile thil umdan amu tauvin, Pihu le Pooja chu akou jeng tan. Chunglanga alhai tauvin, aven ahile lupna chunga athisa kijam Pooja amun akap in apengin ngaidam athumin, ahinla aphat ana kikhel tan. Chuin achanu Pihu aholin akouvin ahile, Pihu in jong phat sottah jouvin lupna noiya kichim pum chun ahin donbut in, apa koma anu athodoh dingin atemin, athemmo kihet in ponat le kisih pumin akap kap jengin Gaurav chu apengin ahinla, akanna ana um tapon, film jong ana kichai tan ahi. Hiche tobang film explain navet nom jing le subscribe hin bol in, film explain kibol dan hi ipi ti em, comment box a nahin comment dingin kahin tem uve. Comment ana sim jing u hite.